Thaum ub os, Maiv Teem, Maiv Teem mas zoo nkauj, tab sis tus me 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 thiab tus me qi qi tauv, tus me soob soob, zoo nkauj tag zog tag zog. Ces Saub tawm tuaj, Saub yog ib tug hluas nraug. Ces lawv tias cas Maiv Teem zoo nkauj tab sis me me soob soob, ces Maiv Teem los tsis kam tham twg twg li thiab, kuj qig tauv thiab ces lawv ib co los kuj tib tib Maiv Teem thiab. Ces Saub mas Saub loj siab thiab Saub ho tsis zoo nraug. Ces Saub tuaj ua hluas nraug ces Saub tuaj pom Maiv Teem lauj. Ces Saub nyiam nyiam Maiv Teem ces Maiv Teem tsis nyiam Saub. Saub loj loj siab siab tab sis Saub tsis zoo nraug. Maiv Teem me me qig tauv tab sis Maiv Teem zoo zoo nkauj. Ces ua li cas los Saub nyiam Maiv Teem lawm ces Maiv Teem tsis nyiam Saub los Saub cia li muab Maiv Teem zij lauj. Ces muab Maiv Teem zij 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 ces niam thiab txiv tuaj ntaus, ces Saub los yog neeg muaj nyiaj ces Saub lawv txawm tu nyiaj ntau ntau ces niam thiab txiv thiab txiv hlob txiv ntxawm os cia li muab Maiv Teem rau Saub lauj. Ces Saub yuav tau Maiv Teem mus ces tuaj ua tshoob ces Maiv Teem niam thiab Maiv Teem txiv lawv sau nyiaj ntau ntau los, Saub muaj muaj nyiaj. Ces Saub yeej phem tag nrho li thiab ces niam thiab txiv, txiv hlob txiv ntxawm hais rau Maiv Teem hais tias Maiv Teem, koj tsis nyiam npaum cas los Saub hlub koj heev, peb txawm yuav sau nyiaj ntau npaum cas los Saub yeej phem. Saub twb tu peb niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus Saub thiaj li hlub koj. Twb tsis muaj tej tug neeg lawv twb tsis nyiam koj thiab lawv twb tib tib koj thiab. Koj yuav tsum cia li mus yuav Saub xwb. Ces lawv cia li muab Maiv Teem rau Saub lauj. Ces Saub coj Maiv Teem los ces Saub hlub hlub Maiv Teem ntag zog. Tab sis mas Maiv Teem tsis nyiam Saub li lauj. Ces Maiv Teem mas npaj ua hnub ua hmo khiav os. Ua hnub ua hmo nrhiav kev khiav lauj. Ces muaj ib zaug ces muaj ib tug kwv tij noj tsis qab nyob tsis zoo hais tias tuag lawm no los mas, ces Saub txawm mus tab kaum lauj. Saub mus tab kaum ces Maiv Teem tau kev khiav na lais. Ces niam thiab txiv, Maiv Teem sawv ntxov ntxov ces Maiv Teem khiav lawm lauj. Ces niam thiab txiv thiaj li sawv los na, ua cas nyab twb khiav lawm txoj chaw ciam tog. Ab, yuav tau mus hais rau Saub tso es, yuav tau raws Maiv Teem qab lauj, yuav tau raws nyab qab lauj. Tsam ib pliag ces muaj muaj dab muaj tsov es nyab mus tsis txog neej txog tsav, neej tsa nyob deb deb tag zog ib hnub ob tog tsaum. Ces leej niam leej txiv thiaj li mus txawm Xauv, hais rau Xauv hais tias, Me tub, nag hmo koj tuaj mus tab kaum lawm ces tag kis no nyab sawv ntxov ntxov ces nyab khiav lawm lauj. Ces nyab twb khiav lawm ntxov txoj caw txom tas peb tsis paub yog ua cas li lawm. Ces Xauv thiaj li tso plhuav tseg, ces Xauv hais tias, Nej cov kwv tij nej txhob tu siab, nej mam li tab kaum. Kuv tus poj niam khiav lawm ces kuv yuav mus raws kuv tus poj niam lauj. Deb deb ces tsam kuv tus poj niam mus xyuas txog neej txog tsav. Ces Xauv los ces Xauv txiv thiab ib tug txiv ntxawm, ces lawv peb leeg lauj, ces lawv mus caum nyab ntag lauj. Ces Maiv Teem mus ces ntuj los los nag ces pom pob lauj, dej sab sij huam lauj, loj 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 ces Maiv Teem mus tos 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 tos, dej sab sij huam nqig, nag tu ces mam li mus. Mus ces tsuas los los toj pob tes nphau ces tos toj pob tag ces mam li mus. Ces mus ces twb mus tsis tau txog nrab kev lauj, ces ntuj tsaus lauj, ntuj tsaus lawm ces nim no Maiv Teem, tsaus ntuj lawm yuav ua cas lauj? Ces Maiv Teem ntshai ntshai tag zog ces Maiv Teem ntsib kiag ib tug niam tais, ntsib kiag ib tug niam tais, ib tug niam poj niam na, ntsib kiag ib tug niam poj niam. Ces Maiv Teem hais tias, Niam tais, yuav tsaus ntuj, tam no koj tseem mus dab tsi os? Ua cas kuv tsis tau luag li? Kuv tuaj mus ntuj los los nag, dej sab sij huam loj loj, hla tsis tau. Tos dej sab sij huam nqis tag kuv mam tuaj mus na. Kuv tuaj txog qhov no tsaus ntuj lawm, zoo siab kuv ntsib koj. Koj yuav mus qhov twg os? Tsis teb Maiv Teem li, ntsia ntsia Maiv Teem tib tug niag qhov muag dub nciab. Niam tais, cas koj tsis teb kuv na, hmo no koj yuav mus qhov twg? Koj mus pw qhov twg no ces hmo no kuv nrog koj pw. Tsaus ntuj lawm ces kuv nrog koj pw, koj ua kuv luag kuv ua koj luag, tag kis wb mam nyias mam mus nyias niam tais. Dub muag txij tsis teb. Ces Maiv Teem xav zoj hais tias, Ab, ua cas tus niam tais no, cas kuv hais lus nws tsis teb kuv li ne? Puas yog nws tsis paub hais lus los yog ua li cas? Ces cia li mus dub txig dhau plaws Maiv Teem rau tod lauj. Ces Maiv Teem xav zoj, Ab, li cas hmo no kuv tsis tau luag li ces cia kuv raws nws qab thiab kuv rov qab hais rau nws ib zaug ntxiv seb. Ces Maiv Teem los zoj ob ruam ces Maiv Teem tig loo rov qab mus tso es Maiv Teem yuav mus raws nws thiab Maiv Teem yuav mus qab mus thov nws dua tso es nrog nws pw hmo ntawd ib hmos tso, tag kis Maiv Teem mam mus. Ua cas pawv tsis pom tus niam poj Hmoob, tus pog tus niam tais ntawd li. Ces Maiv Teem ntshai ntshai, tag zog Maiv Teem xav tias, Ua li cas Txawm sib pawv kiag nws rau qhov twg lawm na, ntshe nws tsis yog neeg os. Ces Maiv Theem ntshai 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 ces Maiv Theem khiav khiav los mus ces tsaus ntuj ntais lauj. Ces muaj ib lub niag tsev, lub niag tsev ntawd no mas lawv cov laus hais tias lub niag tsev xuas luas no yom. Lub niag tsev xuas luas no mas kuv xav tias cov laus lawv hais tsis meej xwb, yog lub tsev xuaj luas no kuv xav os. Mas lub niag tsev xuas luas no mas nyob ntawm tsev, ces niag lam tshav. Tab sis mas kuj yog ib lub tsev uas khov kho uas sawv daws nkaum nag thiab mus so. Ces Maiv Teem ntshai dhau lawm, tsis tau luag li lauj. Ces Maiv Teem tab tom mus ncav ntua rau lub niag tsev xuas luas ntawd no. Ces Maiv Teem thiaj li hle zoj Maiv Teem ntxhais nthoob nce kiag mus rau puag saum ru tsev, muab Maiv Teem ntxhais nthoob pav kiag Maiv Teem duav thiab pav kiag Maiv Teem nim no qhov tso thiab ko taw rau saum tus nqaj ruv. Hle kiag ob txoj nthoob los pav tsuag tsuag li ntawd rau saum tus nqaj ruv es thiaj kom hais tias, yog hais tias muaj dab tsi los kom txhob muab rau Maiv Teem no. Ces Maiv Teem nce tsuag tsuag mus rau saum tus nqaj ruv ces Maiv Teem muab Maiv Teem pav tsuag tsuag tag nrho xwb ces tib pliag xwb ces tus poj niam ntawd txawm hu Maiv Teem mus lais. Maiv Teem, puas tas koj hais tias koj yuav nrog kuv no es kuv tseem tsis tau mus hais kuv tus txiv es kuv thiaj tsis teb koj. Tam no es kuv twb mus hais kuv tus txiv tas lawm, kuv paub hais tias koj mus tsis tau dhau qhov ntawm no, koj tseem nyob ntawm no, Maiv Teem, koj yuav nrog kuv ces los, kuv nyob ntawm no. Maiv Teem saib mas ntuj, ua cas ib pab niag tsov txaim nraug zoo los, cas ib tug niag maum tsov es pheej mlav mlav no ces txawm hais Maiv Teem, koj yuav nrog kuv no ces nqis los, los, koj nyob qhov twg? Paub hais tias koj nyob ntawm no. Puas tas koj twb hais tias koj yuav nrog kuv no no. Ces Maiv Teem saib na ntuj, yog ib pab niag tsov txaim nraug zoo os, los nyob puv nkaus lub niag tsev. Ces Maiv Teem ntshai ntshai ces ib me pliag ces txawm hais tias, Maiv Teem, peb pom koj nyob saum ko lawm na, koj nqis los na, koj tsis nqis los ces peb tuaj ntag lauj. Koj yuav nqis los los koj tsis nqis los. Ces Maiv Teem tsis teb kiag li ces niag maum tsov mlav, ces hu Maiv Teem ib lwm ces mlav. Ces Maiv Teem ntshai ntshai cas Maiv Teem ntsia kiag mus rau pem tim nram toj nqis hav liam tuaj rau ntawm lub niag tsev xuas luas ntawd na ua cas tawm peb teg tsaus, txig lam lub puag tim tuaj. Ces Maiv Teem xav zoj hais tias, yog neeg lawm lauj. Ces Maiv Teem hais tias, Xauv, yog hais tias yog koj, koj tuaj tos kuv thiab koj tuaj nrhiav kuv no, kuv mus ces kuv yuav tsis nrhiav koj ib zaug li lawm os Xauv. Cas yuav tuaj yuam kev, koj hlub hlub kuv los cas kuv yuav tsis xav yuav koj. Kuv yuav tuaj mus yuam kev tam no kuv yuav tuag tiag tiag li os Xauv, xav kom yog koj mas Xauv. Ces Maiv Teem mas niam seev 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 hu hu Xauv, ho Maiv Teem ua siab os, niag tsov mas niag maum tsov mas ib sij hu Maiv Teem ib lwm lauj. Ces ua cas peb tug txiv neej tawm peb teg tsaus cig lam lub tuaj mus thiab kwv phom tib si ces cov niag tsov saib zoj ua cas tib neeg tuaj kwv phom tib si ho tawm tsaus cig lam lug ces cov niag tsov cia li mus zom zaws mus zom zaws lawm lauj. Ces tawm ib tug tib neeg tuaj ze zus ze zus cov niag tsov mus zus mus zus cov niag tsov mus lawm tag ces ua cas tuaj txog ntua ntawm lub tsev, ces txoj niag tsev mas mus kiag ntawm lub tsev qab tib tug ntawd dua tod dua tod lawm na. Cas tawm kiag peb teg tsaus cig lam lug tuaj mus ces tham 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 tuaj mus ntag. Ib hnub no ntshe nyab yuav tuaj mus dhau tej no tag lawm lauj. Txawm li cas los peb rau rau siab mus los yog hais tias tsam ho muaj teeb meem dab tsi lauj, ces txog neej cas ho tsis txaus siab. Ces tham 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 tuaj mus ces Maiv Teem ntsia na has ua cas yog Xauv thiab yog txiv thiab txiv ntxawm lauj. Ces lawv tuaj mus ces lawv tuaj mus nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos xwb lauj. Ces tuaj mus txog ntua ntawm lub tsev ces Maiv Teem quaj las lauj, Maiv Teem hu nrov nrov, Xauv, kuv tseem nyob ntawm no kuv tsis tau mus dhau os. Kuv ntshai ntshai li os, puas yog kuv txiv nej tiag tiag os? Ces Xauv txiv hais tias, Nyab hu hu ntshe yog nyab nyob hauv lub tsev no, nyab tshaj hauv lub tsev no pob. Ces Xauv thiab txiv ntxawm thiab txiv lawv thiaj li los kiag hauv lub tsev na has. Maiv Teem mas quaj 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 quaj. Maiv Teem tias, txiv tias, Nyab, koj nyob qhov twg na? Maiv Teem tias, Txiv, kuv nyob puag saum niag nqaj ruv no. Ob, mam li tsa taub hau saib saum niag nqaj ruv na has. Nyab muab nyab pav rau saum niag nqaj ruv, nyab mas quaj nrov li nrov, ntshai li ntshai lauj. Ces Xauv thiaj li nce mus pab daws Maiv Teem ces los txog rau hauv tsev no lauj, nqis tau los txog rau hauv tsev no ces Maiv Teem ntshai ntshai, txawm tsis piav dab tsi li ces niag hav zoov nuj txeeg twb tsis tau luag li ces rov qab lauj, raws tau nyab ces peb rov qab lauj. Ces Maiv Teem thiab txiv yawg thiab txiv ntxawm thiab Xauv lawv thiaj rov qab lauj. Ces txhua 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 ib co tsau ntxiv ces rov qab, ces rov qab mus ib hmos kaj ntug, ces rov qab mus txog ntua tsev. Ces Maiv Teem quaj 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 quaj, ces txiv hais tias, Nyab, koj twb tuaj lawm ib hnub hais tias koj nyuam qhuav txog lub tsev ntawd xwb na. Ob, txiv, ntuj los los nag dej xav siv huam loj loj, koj pob pob, pheej mus nkaum mus nkaum, mus tos mus tos dej xav siv huam nqig hla tau mam li mus thiaj li mus txog qhov ntawd xwb. Ces mam li piav hais tias ntshai ntshai ntsib ib tug niam tais tham hais lus es tshwm tsev. Es Maiv Teem nyob nyob es Maiv Teem muab Maiv Teem qhia rau saum tus nqaj ruv es ib me pliag los hu hu Maiv Teem yog ib rab niag tsov. Ces Maiv Teem mas piav quaj piav quaj piav quaj ces Maiv Teem hais rau Xauv hais tias, Xauv, zaum no kuv yuav tsis khiav koj ib zaug mus li lawm os. Tsov yuav luag tom tau kuv, yuav luag tsis tau ua neeg. Zaum no ces kuv yuav los nrog koj nyob mus niaj txhiab ib txhis ua neej laus, kuv yuav tsis khiav koj ib zaug ntxiv li lawm. Ces Xauv hais rau Maiv Teem hais tias, Maiv Teem, kuv nim hlub hlub koj, ua cas koj pheej yuav npaj khiav kuv, koj thiaj li mus koj thiaj tsis tau luag, koj thiaj li mus muaj kev ceeb kev ntshai, koj thiaj tau quaj tau ntshai li no los mas. Ces txij li ntawd los ces Maiv Teem tsis npaj khiav li lauj. Ces Maiv Teem ua ib siab los nrog Xauv nyob, los nrog Xauv ua neej. Ces muaj tub muaj ki ces ua neej laus nkoos. Ces tas li no lauj.